dong nung bis kok ta sare Asia nung age buskan mo busar mangi buthar ka ani busano yes noro kubunyo khana kana Bwpha ek bosoni cherai bwsano nijini bwsano no nimbu pani o bithiri oi khani oi buthari sika abongkha borok Rothendra Debroma khoroksa teaser jogonbo bo bihik borok bihik bwsaino behla barini barmai kami o borok beranya thangka je o burini bihikni bahana jugni nogo thangmani yagulo borok chuagrong nanglaikha chuak nangman pore borok chuak nangbai khaino bo bini bwsano tlangoi dugano thangka dugano thangmani yagulo bwsano bo je nimbu pani pairikha pairiman pore o nimbu pani wano bo bithiri oi khani oi buthari sika bahike saimang khadi hingke parani borok bo nukha je nimbu pani o bithiri jak bahai bithini bahai maio bithiri mani bahai aboni yagulo no cherai bo thikya thimani yagulo tabuk Rothendra kharjak tai o Rothendra ni bihik bo agi sikangni bihik bo tongo mo hingke second bihik tai tabungni bihik thimani yagulo cherai thimani yagulo tam sakhanai di bisi tinjona buthar ka nang tuta kan buthar ka ham kurang ton ma nang atke nang buthar sina nang ka bat Rothendra ai nang hamre ka hamre nang tam chali thanja no